Lu mau datang-datang ngagetin aja. Ada apa sih? Lu ngapain? Gue lagi tiduran aja, lagi santai nih. Banci lu, Lah ngapa? Biarin aja, gue sama cewek kagak demen, gue banci, gue sikat. Yang penting dia suka sama gua. Jorok banget lu. Kamu apaan? Lu tahu nggak? Sekarang tuh lagi musim virus. Virus apaan? Virus corona. Lah emang dari mana corona? Oh, Cina. Lah ngapain dia mari-mari? Silaturahmi kali dia sama flu babi. Oh, berarti masih saudaranya sama flu babi? Corona? Masih kali kalau diurut-urut mah masih ada misannya. Oh, berarti ada kerabatan kali. Lu ngomongin apaan sih? Lah ini ngomongin apaan? Oh, ngomongin virus. Sekarang gini. Apa? Cara pencegahannya itu gampang. Ngapa pencegahannya? Kita nggak boleh pegang-pegangan binatang-binatang dulu. Binatang nggak boleh dipegang. Nah, mamang-mamang lu tuh nggak boleh dipegang. Ini jadi permasalahan, bini gue boleh nggak dipegang. Nah, bini lu kan orang, yang binatang kan lu. Lah, gue binatang. Iya. Lu orang bini lu juga ketemunya di kandang. Kandang apaan? Kandang singa. Makanya lu harus pakai masker. Oh, pakai masker? Lu tau nggak masker? Kayak gimana? Pokoknya ketutupan hidung sama mulut dah. Tutupin muka aja begitu. Mulut. Mulut. Mulut sama hidung. Mulut sama hidung. Iya. Ya udah dah. Mulut sama hidung, mulut sama hidung. Mulut sama hidung. Itu biji jidat lu. Jadi apa hidung aja di mari Iya, gitu ya? Biji mata lu jangan ketutup. Berarti ini jidat nggak kelihatan? Nggak kelihatan. Boleh dah. Udah, gua kasih tahu yang lain ya. Ya udah dah. Lu mau kemana lagi? Kita ke Saung biasa. Ya udah lu tunggu dulu, gua ngambil bikin ini dulu. Pokoknya pakai masker. Pakai masker. Ya, sekarang Iya dah. lagi musim virus. Iya. Gua mau bilangin yang lain. Lu bilangin yang lain dong. Ya. Wah, si Asep pisang aja dipegangin. Nung. Pisang lu gede-gede banget itu. Pisang yang mana ini? Tuh, pisang itu. Gue kirain pisang yang beda. Lu dari tadi di sini sendirian aja? Sendiri, Nung. Gue di sini juga sendiri. Sekarang lu tau gak? Lagi musimnya virus corona. Virus corona? Iya. Itu virus kayak apa lagi virus yang modelnya, Nung? Buh, pokoknya ini mah dia nih ya, nyerangnya pernapasan. Wah, ngap, ngap. Ngap. Wah, ngap. Makanya sekarang lu harus pakai masker. Oh, gitu. Jadi kalau gua ke pasar, gua pakai masker. Itu masker yang modelnya yang pernah di muka. Pokoknya yang kayak ninja dah. Yang kayak ninja. Oh iya benar. Paham kan? Iya paham dong, gua paham, gua ngerti dah. Paham dah. Paham, Ya. paham, ya. Nah, tadi gua udah ke rumah si Jaki, gua udah bilangin. Oh iya. Sekarang lu pakai masker, kita nongkrong di saung. Oh, lu mau ke saung ini? Iya. Tapi kalau bisa mah kesian teman kita juga ini Atu, lo kasih tahu si Y. Emang apa dia? Lah, kesianan. Dan dia juga udah tahu kan? Iya juga ya. Nah, iya makanya lu kasih tahu dah. Ntar gua nyusul ke sana, Nung. Udah lu buruan sono, pakai Ya. masker. Oke. Asik ini lagu. Lagunya Nike Ardila yang judulnya Begadang. Asoy dige boy. Aduh, antar sambil denger dangdut. Dangdut. Ngapain aja lo? Dangdut. Asik. Enak apa? Hah? Dari tadi gua dengerin apaan ya? Sepitan kali. Gue sepi tangan. Ini sound systemnya nih. Emang kenapa? Ini, lu mau? Enak ya? Enak, Berapa belinya? Enak, Pak. enak. Panas. Panas. Panas bener. Panas ya? Panas. Iya. Lu kan perlu tempong gua. Sayang. Motor lagi. Ini jorok. Ini. Telur. Iya. Panas banget, Pak. Itu aja lu. Oh. Jadi gimana? Lu ngapain lu tumben di sini? Sekarang lagi zamannya virus corona. Virus corona. Ya Allah. Itu virus. Bahaya dah pokoknya, udah banyak yang meninggal. Gara-gara si corona. Ah, tukang es itu. Bang, geli bang. Beli. Gara-gara si corona. Iya. Pada yang mampus. Banyak yang meninggal. Masya Allah. Nah, makanya begini. Gua udah bilangin si Asep sama si Jaki suruh pakai masker. Pakai masker. Iya. Biar kagak kena corona. Iya. Nah, pokoknya lu pakai masker. Masker. Nah, kita ke saung ya. Si coronanya di saung. Kurang ajar amat itu si corona. Di sini dukun santet mana ya? Pakai repot-repot. Dukun santet repot. Kayak saudara tadi. Lu mah gua kagak anggap sebagai kawan dong. Lu kayak jibolet. Udah, pokoknya nanti gue tunggu di saung. Pakai masker, gue tau masker. Ya, ya. Yang pakai di muka. Paham gua mah. Iya. Sepi. Sudah ada masker. Dia main. Aneh. Masa gue sih gak enak. Gak apa-apa dah. Gimana kek? Udah, siap. Tunggu yang lain. Masker nih. Bebas, banyak. Lu pakai apaan, Keok? Lu masker. Itu bukannya masker. Salah. Lu malah disangka maling begitu. Lah, kata lu nutupin mulut, bakal nutupin mulut muka. Jadi gua tutupin begini kan lebih aman. Aduh. Nih, masker masker nih. Gini doang. Lu kan kagak bilang, lu bilang cuma penutup mulut. Nah, daripada mulut rambut gua kena virus, dengan begini semuanya safety gua. Iya juga sih. Jadi gua lebih aman gua kayak gini. Cuman ini yang mana hidung yang mana gigi nih. Iya. Hidung gua di sini dong nih. Buset deh. Terus Jaki mana? Tadi sih gua lihat lagi prepare dia. Dulu. Bahasa lu prepare. Ya iya, emang orang gue aja bisa bilang Makan prepare. oncom disemutin aja lu prepare. Iya, kalau kayak gini kan gua agak kelihatan gantengnya. Gua mah ngeri ini kita digerebek sama Hansip. Lah lantaran apa? Lu kayak maling. Maling gue ini rumah gua kemarin. Nah, mana si Jaki? Nanti bahaya juga itu virus ya. Jaki masih Jaki. Dong. Ada yang lebih parah dari gua. Lu mau apa jadi kayak Iron Man? Lah, kata lu tadi kan bilang begitu. Iya, Tom. Lu bilang tutupin hidung, tutupin mulut, jidat kelihatan. Nah ini, tuh jidat kelihatan. Lah, gimana sih maksud kamu? Lu nih maksud gue nih kayak gini nih masker nih di apotek banyak. Tadi kan lu ngomong begitu, kunung. Itu bukan masker lo. Apaan ini? Topeng. Hitam lu. Cakep kagak? Mana kagak lucu lagi. Cakep kagak? Hah? Cakep kagak? Cakep lo kalau ditutup begitu mah. Lalu sama no? Dah, lu lihat gue siapa? Malik, Malik. Malik TV. Maling ya? Lu udah kasih tahu tadi. No, emang kemana dia? Udah dia lagi nyari masker katanya. Oh, dia lagi nyari masker. Iya, tadi gue sih udah kasih tahu ke situ. Gue ganteng juga begini ya. Itu mendingan ditutupin muka lu. Mungkin ditutupin gue begini. Ganteng-ganteng gitu. Iya. Nih, Kenapa sih? pokoknya mas sekarang yang namanya corona mah makin bahaya. Makin bahaya ya. Udah banyak yang meninggal. Ya, Nung, ngomong-ngomong, tadi kan gua udah pesen dulu. Itu si Boy udah lo kasih tau belum? Udah, tapi nih satu yang penting. Apa tuh? Jangan takut gara-gara corona doang. Gara-gara corona takut. Emang kalau meninggal mah udah ada takdirnya. Iya. Maksud gua begitu. Emang udah takdir. Iya, jangan takut lah. Assalamualaikum. Coy, coy. Di pada mana? Wai, ini Wai. Ada aku pulang nih. Ya ilah. Gue ditinggal sendirian. Kagak diginiin, mana pahit ke tenggorokan. Setan lu pada. Ya ilah.